Tui kiphum nai lo khat in kikhopna ah hun a zang thei diam? Pasian a thei lote gamah, Pasian nasemte a om lohna gamah Pasian thu a gen thei diam? Dotna nih pai khat a hong pai suak hi. A masa penpen in ah, tui kiphum nai lo khat in kikhopna ah hun a zang thei diam cih ahi hi. Zang thei lo ding hi, a pianthak khit nak leh. Tui a kiphum nai loh hangin a pianthak khit nak leh hun zang thei lo ding hi cih a masa in gen nuam hang. Ahi zongin ah i phawk dingin ah bang hiam cih leh, Jakob a lian 3 a neu 2na, a neu 1na hong sim ding hi. Jakob a lian 3 a neu 1na. Ka sanggamte aw, siate in thukhenna a khauhzaw thuak ding ahih lam thei unla, mi tampi in sia nasem nuam dah un, ci. Sia i sem ahih leh, siate in thukhenna a khauhzaw, a zah nih a thuak ding, thukhenna ngat zaw ding ahih manin ah, sia nasem nuam se dah un cihna ahi hi. Lauhuai, accountability sang mahmah, mate, accountable mahmah. Ama i thugente tungtawnah ama i vaipuak om, ama accountable ahih ciangah, a man lo khat gen kha leh tua hangah aman a thuak ding. Tua hi in Pasian thugen a diakdiakin ah, hih Pasian thu pen Pasian i thu hi a, mihing thu hi lo ahih manin i khelh ding pen lauhuai mahmah hi. Lai Siangtho tawh kituak lo kha khawngah i mawk gen khak ding lauhuai mahmah hi. Tua ciangin ah Pasian i thu hi in ah, Pasian a veka hoihtaka sin lo a i telziau dinga hong piak pawlkhat a om sam hang, hoihtaka i sin a i kankan ding hong piak zong tampi om ahih manin ah, sim khatin i telzawh loh tam mahmah ahih manin, hoihtak mah a i sin ding thupi a, hoihtak mah a sin lopi a i mawk gen khak a i khelh ding pen a gente tungah vaipuak lian lua hi. Thukhenna a zah nih a thuak ding uh ahih manin, ahih kei leh a vaipuak uh lian lua ahih man thukhenna a zah nih a thuak ding hi. Tua ahih man sia ut mawkmawk dah un. Sia nasep uh leh zong a thu khat panin ci lehang, limtakin ah kiging unla, hanciam unla, limtakin simin, limtakin sin un, a ci ahi hi. Tua hi in, ei Zomite bang diakdiak pulpit khawng nuam kisa kei thei ahi ve. Kah pongpong in, pau pongpong in, bang lo teng va gen in, thuzaksak khawng ahih kei leh Pasian thu khatpeuh, teci panna khatpeuh, thangahna khatpeuh ci-in va pai in ah, gen in, gengen mai in tuakpak nuam lo cih pen kitam mahmah hi. A hoihna ciang khat zong om thei ding hi napi, kiging lo a thugen pen kizongsang ahih kei leh a tua dan tam lo mahmah hi hang. Tua ahih manin ah, tui kiphum nai lo khat in thugen thei lua hi, hi mah hi. Ahi zongin thugen ding peuhpeuh in limtak kigingin, Pasian thu hoihtak simin, Pasian tawh hoihtak kizomin, tua panin ah hoihtakah a hilhkhiat ding ahi hi. Man kei leh ama tungah vaipuak om ahih manin thukhenna ah baih lo zaw ding hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi in, pulpit tung khawng zong kisam lopi in nuam va sa lo se lo in, pulpit tung kah ding, Pasian thu hilh ding i hih leh hoihtakah i kigin masak ding, lasa ding i hih leh zong hoihtakah i kigin masak ding thupi hi. La hong sa ning a hiang kiging man keng cih bang nimnumte pawl zong gen huai lo hi. Kigin man kei leh, sakhol kei leng zong hoih zaw thei hi. Kiging man mel lo a hong kisa pong pawlkhat in Pasian tawh hong kinaisak zaw lo a, i omdan hong nuamsak lo zaw hi. Tua dan mah in ah, thugente zong kiging kei leh kigin loh lam uh gen nawn ta kei leh zong kilang mahmah pah a, i thungaih zong nuam lo hi. Tua hi in Pasian, i thugenna tungtawna Pasian a bia i hi a, thungaihna tungtawn mah a Pasian a bia i hi a, tua zah mah in ah lasakna tungtawna Pasian a phat a bia i hi a, a ngaite in tua tungtawn mah in Pasian a bia i hi hi. I Pasian pen a hoih pen tawh kilawm Pasian hi a, a man pen tawh kilawm Pasian ahih manin ah, ei lampang pan i hoih tawp, i man tawp, i siam tawp i piak ding tua tawh amah a kilawm hi. Tua ahih manin thugen dingte in limtakin kiginga i gen ding hi a, lasa dingte zong tua mah in limtaka i kigin ding. Praise and worship i cihte, a makai dingte zong limtaka kiging ding a, pulpit a, ahih kei leh nipi ni cianga mipi makaih a, biakpiakna a mipi a makaih dingte peuhmah ei mun ciatciat ah limtaka i kigin ding, tua pen nakpi takin thupi hi cih gen nuam hi hang. Tua hi in dotna ah pai kik le hang. Piangthak ahih nak leh thu gen thei hi. Tui a kiphum nai lo hangin thu gen thei lua hi. I thugen ding pen leitung mun khempeuh a pai kawikawi a thu gen ding hi a, i nisimin ah teci i pan ding Pasian hong sawl ahi hi. Ahi zongin thu khat lampang panin ah, a pianthak a leh tui kiphum ding pen hamtangin ah ngaihsun hen. Hun zong uaikai toto lo, a sot toto lo in ah piangthak takpi ahih leh tui kiphum ding ngaihsun pah hen cih zong kivaikhak nuam hi hang. Pawlpi kiphuh ni, Kha Siangtho hong kibuak ni in ah mi 3000 piangthak uh a, tui kiphum pah uh hi. Sawltak lian 8na ah Ethiopia mangpa le Philip upa, ahih kei leh evangelist Philip kimu a, Ethiopia mangpa piangthak hi. A pianthak ciangin a khualzin kim lai sakol leng tung pan tuakin lui a tuaksuk in ah tui kiphum hi. Tua hi in i pianthak takpi leh hun sot toto lo in uaikai se lo a, tui kiphum a, ka piangthak mah hi ci a, Jesu Khazih tawh si khawm, tho kivui khawm, ka tho kik khawm hi ci lahna, teci panna ahih man, ahih zah khatin le Jesu hong vaikhak ahih mah bangin ah Jesu thu i manna in, tua khit teh teci i panna in ah tui i kiphum ding, tua pen a manlang thei pen a i ngaihsut ding hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Pawlkhatte in ah piangthak mah ing ci, a hiang tui kiphum ding pen kinhiau lo hi. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh, Jesu Khazih ka gumpa, ka Topa mah hi, a hiang ka Topa hi sam hang, to in nei nuam pha kei veng aw, hong sawlnate thupi sa khol kei veng aw, a ci tawh kibang hi. I tote i hong sawlna thupi i sak kei a leh kuan thuak zaw ding? Kua deihna kizui zaw ding? Mate. I to taktak a i sana le hong sawlna i man ding hi a, hong sawlna, sawlna lianpi ci ni in ah, thu um mite i zuih ding a tawm pen nih om a, khat in ah bang hiam cih leh tui kiphum ding le a dang khat in ah nekkhawm nek ding ahi hi. Tua ahih manin ah i pianthak nak a le a manlang theithei in tui i kiphum ding hi. I pianthak nak a le Pasian thu kigen thei a, i pianthak nak a le teci kipang thei hi. A hiang tua teci panna teng lakah a hoih pen khat le a manlang thei pen khat in bang hiam cih leh tui phumna tawh teci panna hi a, tui phumna tawh Jesu Khazih ka Topa ahih manin hong sawlna ka mang mah hi cih lahna le amah tawh si khawm, kivui khawm, tho kik khawm ing cih lahna ahih manin ah tui phumna sanga teci panna a hoihzaw om lo hi. Tua ahih manin Jesu Khazih i up takpi le tui i kiphum ding, tui kiphum ding pen hamtang ngaihsut ding, tua gen nuam hi hang. A nihna ah, Pasian a thei lote gamah Pasian nasemte a om lohna gamah Pasian thu a gen thei diam ci, gen thei e. Ahi zongin va gen henla mi teng piangthak le aman bang cih ding, tui kiphum vo a ci diam? Tui kiphumna, nekkhawm neknate pen lungdamna thu a bucinna hi. Jesu Khazih in ah, hong sepsaksa teng umin, ahi zongah hong sawlte mang kei lehang, i pianthakna pen vantung gam kitung lo ding hi lo napi, i Topa thu a mang tak nai lo, ahih kei leh bukim taktak nai lo cih tua i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Mawtaw bang hileh pai thei kei sam ta hi napi, van kisam pawlkhat om lai, zat loh a phamawh mate van kisam pawlkhat om lai cih ding dan hi mai hi. Tua hi in, tui kiphum lo in ah thu kigen thei lo mah, tui kiphum lo in ah missionary kisem thei lo mah hi. Ahi zongin teci panna hoih penpen tui kiphumna ahih leh bang hang kiphum lo ding hi hiam? Bang hangin ah nekkhawm ne lo ding hi hiam? Missionary ding ahih leh mite tungah Pasian thu gen ding ahih leh tua Pasian i hong sawlna bukim i gen theih nadingin eimah in zui phot leng hoih lo ding hiam? Tuate bukim lopi in kuan lehang langbai kei suak ding hi hang. Tua ahih manin ah piangthak khinte in tui kiphum ding i hamtang ngaihsut ding hi a, a manlak thei pen ah zong kiphum ding ahi hi. Hong phum ding sia zong ngakngak teltel kul zong hi se lo hi. Pawlkhatte sia minthangte tuiphum khawng ut kei in ah, a tuate thatang ngak uh hi. Tua zong a siatluatna om sam lo hang Lai Siangtho tawh kituak tuan lo hi. Minthan nopna hi pian lel ahi ve. Ahih kei leh Pasian mizat khan kei hong tuiphum hi ci-a kisialh nopna nam khat hi lel in ah, piangthak taktak i hih leh ei kisialh ding hi lo a, lungdam koh ding hi lel ahih manin ah, a hih theih leh lungdamna thu hong gen siate bang, tui hong phum leh zong hoih ve maw. Tua ciangin ah, pawlpi sungah om i hih leh i pawlpi siate mah in tuiphum ding zong thupi ding hi. In huaikai lo in ah, hunte sot toto lo in piangthak peuhpeuh tui kiphum ding thupi hi. Ahi zongin Pasian thu bel tui kiphum ma-in zong gen thei lua uh hi cih tua tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak hen aw.